Disconnected. অহা মাহৰ তথা মাৰ্চ মাহৰ 5 তাৰিখৰ পৰা কিছুমান তলত বহি যাওক। মুক্তি, মুক্তি। অলপ চিয়াৰ কৰিবলৈ অনুৰোধ জনাইছোঁ। Ilitum Bokolia Sports Association ahin pen T20 First Inter Langpher Cricket Tournament pini angdung itiklo. Lasi pupu pathu pen pini ke hai pen labang ke, defender se atum pen kechengsi anong labang ke 3000. Lapen ke adun thu anong abang ke 15,000, pen ke third place abang 60,000. Pen ke with trophy lapen certificate nelitum piponlo. Laso pathu kepipon labang ke la cricket anat kepachehingji aphansi nelitum bor-iponlo. Lapen ke non ako prapjin pen lapuson kepathu nelitum kepathu ponji aphan ta matha pon-iklo. Labang ke kalitang nelitum dak Langpher havar, Langpher homosti along abarim MAC lo, Gujor Teron alangli men panong pensi nelitum puthot ako labangso cricket tournament kipi ponji aphansi sikdam.